Dus di fysiotherapie, nos ke kambia imagen. Dus nos tin hopi biaha den pueblo e imagen ku hendenan ta pensa ku nos ta masahista. Pero fysiotherapie no ta masahe so. Masahe ta un parti chikito eigenlijk di nos profeshon. Nos ta hasi hopi mas ku esei, vooral eigenlijk den ultimo tempo di e pandemia kinanan. Nos por bisa dus ku movishon ta e parti mas importante pasobra tanto dus e ta mantene bo sistema inmunológiko dus mas saludabel i tambe dus e ta yuda pa prevení dor ku dus bo no ta den e risko grup tampoko, bo por prevení hopi dus otro problemanan tambe i dus e idea tabata ta semper dus pa nos ta parti di e komunidat pa trese movishon, pa stimulá provishon i movishon i awor aki e parti mas importante lokual dus mi a komprondé ku ayera toevallig tambe mi a wak ku nan ta papia di dje den Arubig ku ta e parti preventivo. Parti preventivo ta hopi importante pa nos komo fisioterapistanan por kai aden den e parti kinanan. Nos por traha ku laga bisa POH-nan, dus ku ta esunnan ku ta kontrolá e hipertensia, ku ta kontrolá diabetes, saka dòkternan di kas. Nos por traha hopi close ku nan pa promé ku un pashènt dus òf kumsá bira dus hipertensia, hipertensie òf e por yega dus na bai dus ku e ta bai bira diabétiko. Nos por kuminsá preventivamente traha ku nan, evitá ku nan por yega asina leu ku nan ta bai den e komo ta bisa e draaitol eigenlijk di enfermedat kual lo ta bai kosta dus tanto azv komo e sistema dus médiko hopi mas plaka. Nos Dus a saka, nos a hasi nos onderzoek tambe in principio dus ariba kon e gastonan di fysioterapie tabata ta den ultimo sinku añanan. Esaki nos a saka dus di e website di azv mes, kual ta ta www.azv.aw. Anto nos a bai riba nan begroting, dus si boso por nos ta bai dus e ta bai sali tambe, nos ta bai manda ku e Gastunan si bo wak kompará den último sinku añanan di fysioterapie tabata práktikamente begroot na 5 mion. Den aña 2018 tabata e último aña ku bo úniko aña ku el a subi un tiki riba dje. Pero e aña einan dus eigenlijk hopi koleganan dus tabata trahando, pero mas ku 1 mion òf laga bisa mas ku 6 mion e no a pasa nunka. No, pakiko? Pasobra nos tarifa ta un tarifa fiho. Dus tantu tratamentu, nos tin un límite pa aña, tantu tratamentu bo ta duna pa aña i tantu e ta kosta. Nos tarifa pa tratamentu na kas si ta un tiki mas haltu, pero tur esei ta kai den e 3210 tratamentunan ku bo por duna pa aña. Dus esei ta inkluí ku bo sa presisamente kasi ku 5 mion enanan nos no ta pasa over di dje. E último 2 añanan tabatin otro kambionan ku bo bisa bo ta wak tambe, dus den e tarifanan òf den e loke nos tin kinanan, ku pa aña 2020 ku tabata aña di pandemia, dus ku e plaka ku a wòrdu usá pa fysioterapia a baha. Pakiko? Pasobra tabatin algun kolega a baha ku penshun. Azv dor di tur e problema finansiero no a yena. E idea tabata ta òf e afspraak tabata ta ku ora un baha ku penshun ta duna un otro ku ta riba lista un chèns pa kuminsá su praktijk tambe, pa e tambe por yuda nos pick up dus tur e wachtlijst ku tin awor aki, ku tur hende por sa di dje i ku ta tende di dje i ku nos tambe sa di dje. Nos ta hasi nos bèst pa drech'é, pero ya, nos no por hasi mas di loke nos tin dor ku nos tin un limit tambe pa aña. Pero bo ta wak dus ku asta pa 2020 el a baha e bedrag di 5 mion, a baha drástikamente pa 4.8 mion mas tantu. Pakiko? Pasobra nan no a yena dus e lugánan ku tabata habrí i tambe hopi di koleganan no a traha manera ku mester ta dor di pandemia. Ke men nos no a gasta mas plaka den 5 aña. Kon mi pensamentu tantu i mi pregunta na minister i tambe dus na gobièrnu, kon bo ta bai skapa plaka riba un profeshon ku no ta kosta bo plaka? 5 aña largo e no a hasi mas, e no a costa mas placa. 5 aña largo nos a keda den mesun begroting cu nos tabatin semper. Siendo cu tin hopi otro nan cu si a subi drasticamente cu 3, 4 miyon, te hasta tin a bay te cu 18 miyon eigenlijk, manera mi por menciona un hulpmiddelennan cu mi sa dus eigenlijk cu nan mester di dje, pero e mester ta echt na e prijs caro asina cu nos ta cumprando of cu AZV ta cumprando.